Este mod de Plants vs Zombies 2 no está buscando ser otro mod que agrega contenido de forma exagerada. Más bien, cambia tu forma de jugar. Lo más interesante, es que te va a obligar a adaptarte. Les presento a PVZ Collider. Collider es un proyecto dirigido por Milky Plug, pero no es su primer intento dentro de la escena de mods. Antes existió Collision, donde incluía Sky City, un mundo con ideas interesantes. Ese proyecto terminó siendo cancelado, e incluso luego fue mostrado como un meme. Pero aún así ya dejaba ver una intención clara de experimentar. Y por si no lo sabías, tiempo después también liberó otro proyecto llamado Zombtopia, un mod tipo Yo Zombie. Todo eso deja algo claro. Estaba mejorando. Collider no es un proyecto que apareció de la nada, sino el resultado de pruebas, errores y ajustes previos. Gran parte de lo que hace posible este mod es el uso de herramientas que permiten modificar el juego más allá de sus límites normales. Y aquí es donde deja de ser una simple retexturización. Porque no solo cambia lo visual, también cambia cómo se juega. En cuanto a reworks, el mod no solo cambia números de costo solar, cambia algunas funciones. Florecimiento dorado ahora genera sol por fases, pero tiene muy poca vida, así que tienes que protegerla si quieres sacarle provecho. La seta perfumada ya no interactúa con dinosaurios, ahora paraliza zombies, volviéndose una herramienta de control. Y Seta Vejin cambia completamente. Antes explotaba en casillas, ahora salta directamente hacia los zombies, eliminando incluso a los blindados. Personalmente, me sorprendió que un mod haya podido darle cambios tan significativos a estas plantas de uso instantáneo. Con respecto al tutorial, no tengo queja. Aquí no empiezas con el típico tutorial aburrido. El mod te lanza directo. No hay grandes cambios, pero sí detalles como los letreros que bloquean disparos, obligándote a usar plantas catapulta. Desde aquí, tienes que empezar a formular tus propias estrategias. Y llegamos a la era renacentista. El mundo que te da ansias. Cuenta con un soundtrack original. Este mundo es casi como la versión china, ya que intenta traer una de sus funciones, como el cambio a modo noche. También incluye zombies de esa versión, además de uno propio que se vuelve invisible. Y agregaron plantas originales para este mundo, las cuales son. Aunque eso sí, algunos niveles están para pasarse de rosca con el jugador casual. Ciudad Perdida es el siguiente mundo. Y en este caso, funciona como un respiro después del sufrimiento inicial. Agrega algunas mecánicas pequeñas, como artefactos con efectos, un par de reworks. Y 2 plantas nuevas. Al final, es un mundo relajado. Que te prepara para el caos que viene después. Aquí empieza el caos. Uno que me hizo estresarme y borrar el mod 2 veces. Se nota que a este mundo le metieron más ganas. Introducen un nuevo dinosaurio que muerde tus plantas durante un buen rato, además de un zombie que al ser derrotado libera a estos dinosaurios. También cambian uno de los dinosaurios. Ya no lanza zombies, ahora destruye toda la casilla. A menos que pongas algo para detenerlo. A esto se suman unas placas que impulsan a los zombies hacia adelante. Y por cierto, el spam en el jefe se vuelve un poco más tedioso. Después de todo esto, el mod no se siente como algo genérico. Tiene sus momentos, buenos, relajados y frustrantes, pero todos empujan a lo mismo, a hacerte jugar diferente. Y entre su música y sus propias ideas, empieza a formar algo propio. Pero bueno, dime tú, ¿qué crees que le falta? ¿Te gusta o no te gusta? Coméntalo.